mejor diseño de sonido original. Eugenio Mellano Lanfranco, American Idiot. Gastón Brisky, el violinista en el tejado. Gastón Brisky, Sunset Boulevard. Kay Macías, Judith Farrés, Miedo. Suena la música en silencio, yo bailando con Dios, qué nervios. Ay, qué difícil, bueno, ¿lo tenés ¿no? vos? Todos buenísimos. Allá. Chanananan. Y el ganador es Eugenio Melciano Lanfranco, por Lanfranco. American Idiot. por American Idiot. Ay,